Bravo. Luca. Noi abbiamo perso la carlotta. No, non meglio. Go capìo, noialtri femo la rimesa, no i la fa gnanca far. E lori la fa a metà campo. Dai, dai! Piano, vai piano. Dove vai, Luca? Fate presto. Fate presto. Dai, dai, dai. Aspetta. Fammi vedere. Papà, papà. Una via di mezzo, aspetta. Ah, abbiamo la prima. Dai, Luca. Bravo! Dai, gas! Forza, gas! Chiudilo! Ancora! Dai ancora, dai, dai, dai! Dai, dai! Se rompe le scatole par le tartarughe. Bellissimo. Poi lo vede, fa... Tartaruga, se ora del sangue, no, giustissimo. Sta mordendo. Ah, sì, adesso scopri che tu vuoi giocare con me. Adesso mi ricordo di fare una campagna. Ma che sta? Ma basta con, basta, Madonna. Ma sembra una donna che contesta sempre. Mario! Mario! Ancora. Sai che se scopre che diventi amico suo, sei rovinato. Perché vede che tu... Cioè, no lo so. Togliti però la...